Don't kill yourself, Paul. The world is angry for only a moment and then it loves you again. Even its perfect indifference is love and no love in equal doses. Don't contemplate some ending strapped to the hood of a car. Don't swallow too many donuts. Stop weeping like an ostrich and stalking the boundary fences. Stop batting your eyelashes. Everyone knows you lost the big one. Forget about it, my boy. Everyone loses the big one. Who do you think you are? Your life should be a painting, the triumph of inertia. The shadows flow in the wrong direction, but the sun is in its sky. Don't kill yourself with the shovel we'll have to bury you with. Don't even look at that gun. Your babies are still growing. Don't disappoint them with the last cliche of your life. Go play in the sea with your clothes on, or with no clothes if you wish. There are plenty of secrets left to share with perfect strangers, so live bravely and die exhausted, both hands in the till. It's true we remember little of what you said or did, but this will improve with time. Old wine is the best. The needle will find its thread. No te mates, Paul. El mundo estará enojado solo por un instante y luego volverá a amarte. Incluso su perfecta indiferencia es amor y no amor, en dosis exactamente iguales. No contemples algún final amarrado al capó de un automóvil. No te tragues demasiadas bolas de fraile. Deja de llorar como un avestruz. Deja de acechar las cercas de los límites. Deja de golpearte las pestañas. Todos lo saben, te perdiste tu gran oportunidad. Olvídate de ello. Olvídate, mi niño. Todos han perdido su gran oportunidad. ¿Quién te crees que sos? Tu vida podría ser una pintura, el triunfo de la inercia. Las sombras fluyen en dirección equivocada, pero el sol está en su firmamento. No te mates con la pala con la que te vamos a dar sepultura, Paul. Ni siquiera mires ese arma. Tus bebés todavía están creciendo. No los defraudes con el último cliché de tu vida. Anda a jugar con la ropa puesta en las aguas del mar. Si querés sin ropa, sí, si ese es tu deseo. Todavía existen suficientes secretos que podemos compartir con perfectos extraños. Vive braviamente y muere agotado. Ambas manos en la masa. Es cierto que recordamos poco de aquello que dijiste o hiciste, pero esto va a mejorar con el tiempo. El vino añejo es el mejor. La aguja hallará su hilo. Have you seen the movie Lisbon Story? Wim Wenders' Lisbon Story. It's based on a German sound engineer who goes to Lisbon to make a movie that never gets made. And he never meets the director that he's to make it with until the end. And the entire time he wanders with a broken leg on a cast, hobbling through Lisbon with a recording equipment. And you hear birds flying, you hear children laugh, you hear all the city alive around him, and he's sort of a comical character, like a Charlie Chaplin sort of character. But in one moment in the middle of the film, while he's alone in the house where he's to make this, to edit a film, he hears music in a distant room of the same building. And he follows through doors. This is too long. He follows through doors and he opens a door into a blue room. It's dark, but there's a blue light and there's fado music. A beautiful fado. And so he stands and listens to the fado, and that's what the poem's about. It's about that scene in Lisbon Story. Creo que esta es sobre la película. What's the name of the director? I always Wim Wenders. Wenders. Are you sure? Sí. Sí. Yeah.
Esa es la película, está basada en una película de una imagen, la historia de Lisboa. Y a partir de esa imagen en que cantan un fado, que el fado, qué lindo que es el fado, ¿no? Y todo lo que tiene que ver con el tango, ¿no? Eso lo hablamos hoy. Él va construyendo el poema a partir de esa escena, ¿no? De la mujer cantando, las sombras y el fado. We're falling in love here. It's dangerous. Sit a girl between us. Oh, I was just reading. I forgot. Yeah. It was getting sort of. That's love. That's love. It was getting sort of dreamy there, you know. Lisbon story. Be quiet. A shadow is singing. A shadow on a yellow wall is singing about time, and a man like time is leaning against a blue wall, but it's a shadow singing her heart out in the night. Beyond this room in the world, the sounds of the world are passing. All lives, all cities are full of sound. A woman sings of them. The river and her song are cutting into the world. A shadow is moving its mouth. Lyric to distraction, a lyric separation of world and time, thought and mind. Shadow on the wall, yellow, where the blue man listens. This house on the street dark. This slant street in the city, small as streets are small. A sound of birds flying, and a sound of paper. A sound of sharpening knives quick, and dogs lifting their legs thick, and the girl who drops her doll. The blue man listens to the world making itself. A shoe making distance click, and snow barely surviving on the ground it has chosen, gone. A world as shadow is passing. But in the yellow room, a handsome woman is singing, ending, and the room and its sounds are dark. La historia de Lisboa. Estate quieto, una sombra está cantando, una sombra sobre una pared amarilla, canta cerca del tiempo, y un hombre se apoya como el tiempo sobre una pared azul, pero es una sombra la que canta, su corazón allí en la noche. Más allá de esta habitación en el mundo, los sonidos del mundo pasan, todas las vidas, todas las ciudades plenas de sonido. Una mujer canta cerca de ellos. El río y su canción como un puñal penetran el mundo. Una sombra mueve su boca. Lírica de la distracción, una separación lírica del mundo y el tiempo, pensamiento y mente, sombra sobre el papel, sobre la pared amarilla, donde el hombre azul escucha, la casa, sobre la calle, oscura, pequeña, angosta, oblicua calle en la ciudad, pequeña como las calles son, el sonido de pájaros en vuelo, el sonido del papel, el sonido de cuchillos afilándose, veloces, y perros que levantan sus patas gruesas, y la niña que deja caer su muñeca. El hombre azul escucha al mundo haciéndose a sí mismo. Un zapato crea la distancia, clic, y la nieve sobreviviendo apenas sobre el terreno que ha elegido, desapareciendo como un mundo, como una sombra que pasa. Pero en la habitación amarilla, una mujer buena moza está cantando, terminando, y la habitación y sus sonidos son oscuros.